Kaulâ tanya ka sampèyan, TV toman èpotèr mangkèn? Jhâ' sampèyan sè tao kabhârrâ Lesti atokar bân Billar. Atokar bân Rizky Billar. Di HP bânnè di TV rowa. Èngghi. Sè atokar rèng kaduwâ, sè ghâridhu rèng Indonesia. Padahal jhâ' sakèng teppa' ka rèng kaporan sè atokar, makè tokol sakalè tadâ' kabhâr. Jhâ' Lesti. Jhâ' rowa bhâi ghâbây maènan, ghâbây jhâ'-ghâjhâ' neng media sosial. Karena tak bisa ditangani neng rumah sakit, sampai ke rumah sakit Pelenga'an, Ghântenan. Èngghi, bi' kaulâ apa rèng-orèng? Lu jhâ' sè atokar Lesti, sè ghâridhu rèng ngaporan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ hormati para kèyaè, para èbhu nyaè, sadhâjâ majelis keluarga Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti. Jhughânan sè abdhina hormatè tuan rumah, Nyai Bastiah beserta suami. Sè bâdhân kaulâ hormatè sadhâjâ wali santri, wali murid. Sadhâjâ kong-langkong sadhâjâ wali santri sè kalerressan malem arè samangkèn, pottra bân pottra'èpon lastarè khatam Al-Qur'an, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Sadhâjâ èbhu-èbhu muslimat, sabâgiyân muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah. Dengan izin Allah, bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ malem arè samangkèn, malem tangghâl 11 bulân Rabiul Awal, otabâ kaulâ ajunan sebbhut bulân Molod, è taon 1444 Hijriyah, èpakompol polè è sèttong kegiatan rutin wisuda, apa ya nyamana, tasyakkur atas khatmil Qur'an, lastarè khatam Al-Qur'an santrè sè bâdâ Musholla Al-Bastiyah, èpacampo ngamrè otabâ ras-ngèras barokah dâri peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â para èbhu, pa-ponapa sè èkalako bâdhân kaulâ ajunan, terutama keluarga besar musholla ka'dinto, bânnya'a bhâkta manfaat, bânnya'a bhâkta barokah. Karna ka'dinto sè èkaparlo kaulâ ajunan neng dâlem odi' sampè' ghu'-lagghu' acabis ka Allah. Ponapa? Barokah. Èngghi? Napa barokah panèka? Barokah nèka tambâna kabhâghusân. Bân pa-ponapa sè èkaandi' èrejhekkèyaghi nèka nyamana barokah. Karna bâdâ orèng panèka andi' kèng ta' èrejhekkèyaghi. Mala bânnè bâdâ, bânnya'. Nèka è adâ'ân nè. Nèka dhi' ghulâ kabbhi. Nè. Aèng nèka la binè nèka. Nèka dhi' ghulâ. Karna ampon la èparèngaghi ka dân ghulâ samangkèn. Kèng belum tanto panèka rejhekkèna dân ghulâ. Bisa ghulâ sampè' toron dhâggi' ta' kèra ngènom. Pas è bâbâ alonca' barokah. Berarti ka'dinto andi'na dân ghulâ, tapè ta' èrejhekkèyaghi dâ' ka dân kaulâ. Panjhennengngan andi' obâng 200 juta, 300 juta, 400 juta, 500 juta. Kèng sè soghi dokter spesialis. Sè andi' 500 juta ghun èghâbây palèbâdhân. Nèka nyamana ta' barokah. Malar moghâ ajunan odi'na barokah. Kabbhi barokah. Odi' barokah. Matè barokah. Marè matè barokah. Amin. Terro barokah kadhi ponapa? Pata'at ka Allah. Bâdâ sèttong hadis qudsi. Ka'dinto Habib Umar adhâbu ka'dinto bâktona pangoburân Habib Abu Bakar Al-Adni ka'dissa' bin Ali Masyhur. Ka'dinto bâdâ sèttong hadis qudsi. "Idza ata'ani 'abdi raditu 'anhu. Wa idza raditu 'anhu baraktu fi wa baraktu fi atsarih." Bilâ tang kabulâ rèya, bilâ tang mahlok rèya, manossa rèya ta'at ka engko', bi' engko' engko' ridho ka orèng jârèya. Bilâ engko' ridho ka orèng jârèya, baraktu fi, maka engko' bhâkal aberri'na barokah ka orèng jârèya. Wa baraktu fi atsarih, bân engko' bhâkal aberri'na barokah dâ' ka tatèngghâlla orèng jârèya. Kèng kèngaèn. Kèngaèn. "Wa idza asani 'abdi," bilâ tang kabulâ rèya ama'siyat ka engko', korang ajhâr ka engko', "sakhittu 'anhu," ko' bhâkal duka ka orèng jârèya. "Wa idza sakhittu 'anhu," bilâ engko' duka ka orèng jârèya, "la'antuhu," bi' engko' èlaknat orèng jârèya. "Wa la'nati tablughu sabi'a min waladihi," tang laknat rèya bhâkal tembus ka pèttong katoronan. Ngastètè. Pon. Mosolla ka'dinto èpangghi barokah ta' barokana, ghu'-lagghu' bilâ ampon kaulâ bân ajunan tadâ' omor. Bilâ terros berjalan, berarti mandhâr barokah. Mandhâr barokah. Ka'dinto para rabu. Dhâddhi, tatèngghâlan mosolla-mosolla nèng è langghâr-langghâr sè bâdâ nèng è dhisa-dhisa, terros ajhâlân, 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 barokah. Kè Sajali ampon wafat, èngghi? Èngghi, kan? Èngghi, berarti cè' onèng sampèyan. Kè Sajali ampon wafat, kan? Masjid ajhâlân. Pangajiânna ajhâlân. Nèka berarti para rabu Kè Haji Ahmad Suyuti Mukhtar ampon wafat, kan? Pesantren ajhâlân. Terus kemudian pangajiânna bhâkona ajhâlân. Berarti barokah. Anapa? Karena perintissa taat ka Allah. Kèng sènga' bilâ nènget-nènget ka Allah. Bilâ nènget-nènget ka Allah, alako ma'siyat ta' bu-ambu, duka Allah. Bilâ duka, bhâkal tembus pètto' katoronan ka bâbâ. Sossa ta' sossa? Sossa. Bâ'-abâ'ân nèka malolo adu'a, malar moghâ dhusa sè pernah èkalako bâ'-abâ'ân dhâr ta' èterona bân ana'. Dhâr ta' torona ka ana'. Amin. Dhâddhi sè lambâ' sè meller-meller karowa kan pernah na' ghâllu ra. Èngghi, èngghi anu karowa ghi' parapan set-keset karowa. Malar moghâ dhâr ta' toron ka ana'. Karena sè sossa para rabu mènabi pas bâdâ bahasa, pembalasan itu lebih kejam daripada perbuatan, ta' pasara'an. Èngghi. Dhâddhi mon lambâ' èberri' SPP pas ta' èkabâjâr, ghu'-lagghu' toko sepèdaan pas èjhuwâl. Lambâ' pèra' ghun rep-ngèrep SPP, pas bi' ana' sepèda èjhuwâl. Nyamana la pembalasan, akibat dari sebuah perbuatan. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kaangghuy mamutus mata rantai dhusa malè ta' èkalako bân na' poto. Kadhi ponapa carana? Pabânnya' maca istighfar, pabânnya' maos shalawat. Maca istighfar, putus. Karena napa? Ka'dinto berarti sampè' èsapora dhusana, sampè' ta' toron ka na' potona. Maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga ollè rahmat. Bilâ ampon ollè rahmat, berarti ca' kasarana, ca' blumbungnga, ca' palakpakka, ollè kabellâsân. Bilâ ampon èkabellâsi bân Allah, na' poto insyaallah saè. Amin. Karena poto nèka bâdâ tello', Bu. Bânnè koto, poto. Bânnè poto jhâjhân ghâruwa. Ghuru poto ghuru nyamana. Poto nèka bâdâ tello', dzurriyah nèka bâdâ tello'. Bâdâ poto nèka nyamana sabiq. Apa sabiq itu? Sabiq itu amoljâ'âna karamatan bân rèng towana. Bâdâ. Lar moghâ sè nèka pottrana sampèyan kabbhi. Amin. Dua, bâdâ na' poto ka'dinto nyamana lahiq. Apa lahiq nèka? Moljâna padâ bân rèng towana. Ghânèka bhâi bhândhânan. Kèng mon malèng, dâr ta' padâ malèng. Nèka paè koca' lahiq, kè kopolan padâ malèng. Nèka kabhâghusân bânnè kajhubâ'ân. Bâdâ na' poto nèka nyamana mahiq. Apa mahiq panèka? Tasalèp. Na' poto sabiq, bâdâ contona? Bâdâ. Pasèra? Sunan Ampel. Sampèyan mènabi acabis ka Sunan Ampel, ta' kèra onèng ka abâ'na Sunan Ampel. Terkenal. Sè èkoca' Sunan nèka berarti sanga'. Sunan-sunan ghâruwa sasanga'. Wali Songo, sasanga'. Raden Ali Rahmatullah Sunan Ampel, tong. Maulana Malik Ibrahim, Raden Ainul Yakin Sunan Giri, Raden Qasim Sunan Derajat, Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang, Raden Syahid Sunan Kalijogo, Raden Umar Said Sunan Muria, Raden Ja'farus Shadiq Sunan Kudus, Raden Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Bâdâ sasanga'. Kemma abâ'na jhâ' dâ' sè sebbhut. Sèra abâ'na Sunan Ampel? Ibrahim Asmoro Kondi bâdâ è Tuban. Bânnya' rèng ta' tao. Nèka nyamana na' potona nyalèp ka rèng towana. Bahkan kompoyya nyalèp ka embana. Napa pegghel rèng seppo? Adâ' rèng seppo pegghel ka ana'. Artèna mon pahanan moljâ'ân bân rèng seppona, Bu. Santrè moljâ'ân bân ghuruna, Bu. Karena berarti mènabi santrè moljâ'ân bân ghuruna, ghuru berarti didikan ghuruna sukses. Rèng seppo ka'dinto ternyata pottrana moljâ'ân bân rèng seppona, berarti didikan orèng seppona sukses. Ka'dinto saterrossa. Udah mon apa to sabiq. Syekhona Kholil Bhângkalan. Sampèyan kan segghut acabisân. È Mertajasa kan? Bhângkalan. Sampèyan onèng toman acabis ka abâ'na Syekhona Kholil. Bagus. Padâ. Sèra abâ'na Syekhona Kholil? Kè Abdul Latif. Kè Abdul Latif nè abâ'na kèng ghulâ bân sampèyan ta' toman acabis. Berarti terkenalan pottrana tèmbhâng abâ'na. Ghuru nyamana na' poto sabiq. Bâdâ na' poto lahiq padâ bân orèng seppona. Bâdâ na' poto sè budhu mahiq tasalèp. Rèng seppona bhâghus, na' potona bucco'. Yâ, mon rèng seppona bucco', na' potona bhâghus. Bhâghus. Luar biasa. Bisa-bisa rèng seppona pas bisa sadar gara-gara na' poto. Lah, cara kaangghuy na' poto ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus, Ibu, ka'dinto sala sèttongnga. Palebur maos Al-Qur'an, ghi' bhuru ampon bâdâ khatmil Qur'an, malar moghâ barokah. Bârâmpa bighi' mangkèn? Empa'. Lakè' bâdâ? Bârâmpa bighi'? Duwâ'. Binè' bâdâ? Duwâ', berarti empa'. Kèng ta' langkong nyo'ona sapora, sakadâr usul, karna la dhung-kadhung èyonjhâng sè apidato, wali santrèna jâgâ. Qur'anna è compo' jâ. Jhâ' pèra' pasra'aghi kanto. Nèka mon èpasra'aghi kanto, nèser ka rakana nyaè. Ta' bisa madâ' remma dhâggi'. Ta' mèlo pettengnga bârâmma. Wah, ta' mon bilân ghi' single. Mangkèn pon double. Èngghi? Apa èngghi? Iyâ, Pak, masa' Pak ta' ngartè, yâ? Oh. Pottrana sampèyan nè'-kènè' ghâ' kassa' lap-hèlap ka rowa. Pas èpajâgâ'â ka bu' nyaè 24 jam, ma' nyarè lako. Jhâ', dhâddhi nèng è compo' budayakan kaangghuy maos jâgâ. Mangkèn nèka sè ngarosak ghi' ghânèka. Sajâpon sè ammar ri'-bâri'na compo' koro, sètan kènè', ghânèka. HP. Sètan kènè', wah. Jâpon sè ammar, rèng-orèng mangkèn nèka na'-kana' kènè' èpakon ngafallaghi Aqidatul Awam, mellè ta' ècapo' panyakèddhâ sètan kènè'. Karna mangkèn nèka na'-kana' kènè' adâ' bhârângnga polè angèng. Kaulâ tanya ka sampèyan, TV tomanè potèr mangkèn? Jhâ' sampèyan sè tao kabhârrâ Lesti atokar bân Billar. Atokar bân Rizky Billar. Di HP bânnè di TV rowa. Èngghi. Sè atokar rèng kaduwâ sè ghâridhu rèng Indonesia. Padahal jhâ' sakèng teppa' ka rèng kaporan sè atokar makè tokol sakalè dâ' kabhâr. Jhâ' Lesti. Jhâ' rowa bhâi ghâbâyyin maènan ghâbây jhâ'-ghâjhâ' nèng media sosial. Karena tak bisa ditangani nèng rumah sakit, sampai ke rumah sakit Pelenga'an, Gentenan. Èngghi, mè' ghun apa rèng-orèng? Lu jhâ' sè atokar Lesti, sè ghâridhu rèng ngaporan. Sudahlah, biar itu urusan rumah tangga masing-masing. Ya lah biasa. Èman ka'emman nga' nèka. È dimma bâdâ orèng lakè binè ta' atokar, yu? Kok ma' ta' toman nemmo nè. Kecuali kèng la padâ ghudhung. La padâ bhung ta' sambhung, iyâ pola, pola. Dhu, mon ghi' asambhung, ayo, ta' bisa. Bâktona Sayyidatina Aisyah tambhuruwân ka Khadijah. Polana lastarè sèdhâna, bilâ li nyambelli sè èsebbhut Khadijah. Pas adhâbu Sayyidatina Khadijah, "Sè èsebbhut ajunan la sèdhâ. Qad abdalakallahu khairan minha." Ajunan la èghântè'è sè lebbi bhâghus. Kowan. Èngghi. Biyasa nèka bâdâ ghâridhu nè sakonè'. Mangkana kaulâ bân sampèyan biyasa. Kaulâ mangkana pas ngoca' ghembung, kaulâ akabin 30 taon ghi' ta' tokar sakalè. Pret. Iyâ. Dim, lu jhâ' rèng gara-gara cengngè. Aku ghulâ bhâi ghulâ, ghulâ. Ghulâ rèng Jember, jân-dhujân, jhâ' ghulâ rèng dhisa, nyè. Rèng dhisa, rèng tanè, bânnè potona kèyaè. Dhâddhi sè èkakan napa? Rambhânan, nyè. Rambhânan, tempe, tahu. Dhâddhi, tè matè di rambhânan, tempe, tahu. Rambhânan, tempe, cengngè. Dhâddhi rambhânan, tempe, tahu, cengngè. Rambhânan, tempe. Sè mellèya dhâghing embu' ta' andi' la embu'. Dâpa' ka Blumbungan, pas akabin bân pottrana Kè Munir, pas dhâghing. Arè bâlâ ta' cocok rè la. Sè sèttong ngakana rambhânan madhâdhâ. Jhâ' ghulâ ka Mekka partama 2008, pas ghi' posang sè-ngosèng. Encan binè ghulâ nyarè laèn napa? Jhâ' nèng è Mekka sè-ngosèng. Nèng anu sè-ngosèng. Èngghi, sampè' mangkèn ta' bisa. Mangkana can ghulâ, yang tidak bisa dihilangkan dari kita itu ada tiga. Apa? Tempat lahir, masakan yang dimasak oleh ibu dan dimakan kita sejak kecil. Tiga, bahasa kita sejak kecil. Ta' bisa èlang ini, nga. Makè parantau ka sampèyan, mon kèng lama èlang ini. Lecek. Empiyan makè la marantau sampè' ka Malaysia, ka Jakarta, ka Singapura, ka apa pagghun. Pagghun kerrong ka Merauke. Bhender? Ya mulai ngene, Jan. Pasukan dâteng, rè. Èngghi. Pagghun ta' kèra kaloppaè dâri maronggi cèngè sapanèka. Pon la, dhâ'ârân kita. Nomor dua, tempat tanggal lahir kita. Tanggal lahir, apa? Tempat lahir kita. Dâ' ta' kèra kaloppaè. Sampèyan makè marantau ka Arab Saudi, pagghun enga' ka Palakpak. Bhender? Pagghun. Sè nomer tello', bhâsa Madhurâ ta' kèra kaloppaè mon sampèyan jhât rèng Madhurâ. Makè marantau ka Jogja, apripun-pripun. Èngghi, pripun-pripun la cè' Jhâbâna ghâruwa. Molè, pas omma ta' tao ka Madhurâ. Dhu apa? Wah, ghi' ka embu'en, jhâ' embu'en ta' tao ca' Jhâbâ, wah, ngoca', "Ngapunten, Bu." Yah. Dhu jhâ' la, jhâ' pok-maceppok, rap. Wah, wah, ta' enga' ka bhâsa Madhurâ, dhu, dhu jhâ' rèng Jhâbâ bâdâ è Madhurâ. Ghi' abhâsa Madhurâ. Ma' pas rèng Madhurâ, ma', wah, tenang, adhu, matakan. Wah, Mahfud MD. La dhâddhi menteri ghâruwa. Sara menteri koordinator, ghâruwa makè bhâsa Indonesia, cè' peddhâng jhâ' rèng Madhurâ. Cè' gerrân. Asli jhâ' rèng Palakpak ghâruwa. Gerrân, ta' bisa, tan. Paham, ghi? Mangkana kaulâ bân sampèyan, ka'emma sè ta' atokara. Ghân èbher katokar. Èngghi. Bâdâ polè bânnè èbher, bâdâ sèttongnga satèngkas, ceppet mon lako-lako, sèttongnga lèmè. Sapèrèng ro ngakan dâlâ para' 2 jhâm adâ' iyâ. Laonan, kèng. Jhâ' sampèyan bhântar, wah, bhântar, mon. Sapèrèng ta' lemma, arowa la ghighir. Paham, paham, ghi? Mangkana dhâri ka'dinto, kaulâ bân sampèyan. Ya, la biasalah, perbedaan pendapat itu biasa. Yang penting cari sisi persamaannya. Mangkana enga' mangkèn panèka, enga' è langghâr ka'dinto, èpabâdâ acara Maulid Nabi, semata-mata kèng terro makompola masèttonga paham antara pangasuh mosolla sareng wali santri. Karena mènabi ta' sèttong paham antara pangasuh mosolla bân wali santri, calcol nèka kabâdâ'ân. Sè pangasuh mosolla andi' program, wali santri ta' tao. Budhu nèka. Insyaallah ka'dinto talcol, ta' temmo dâri ma' tanteng. Ta' kèra bisa. Tapè mon padâ onèng bahwa programnya wali santri onèng ka program mosolla sè bâdâ ka'dinto, bahwa target maksimal è ka'dinto ini, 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 ini. Pas panjhennengngan jhughân ngaonèngè, maka insyaallah akan didukung oleh wali santri, bân insyaallah program mosolla ka'dinto bhâkal sukses. Amin. Ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Napa, Cong? Motowa ghulâ. Ma' cara kèng posang nèka. La pat-carapat, Cong. Kor jhâ' parappa'na nganga. Yâ, ta' toman nemmo sè bhender, bhuto ghulâ sè rong-lorong, la parappa'na nganga kabbhi. Rajâ nyarè sè akèkèp jhân ghulâ. Mon bhâi pasoè tèkos colo' ghuru dâ' rem. Pon, lanjut. Èngghi? Mangkèn, molodhân, Bu, kaulâ bân sampèyan malar moghâ sè kabâdâ'ân è ta' saè sajân saè. Sè songkan bârâs. Sè sehat jân sehat. To-potona dhâddhi orèng sè parèddhu ka Allah. Karena terus terang, mènabi èkèr-pèkkèr, Nabi Muhammad ka'dinto bisa ngobâ kabâdâ'ân kalabân barokana Nabi Muhammad, syafaat Nabi Muhammad, kabâdâ'ân èobâ bân Allah. Yo? Èobâ. Sè sossa, èlang sossa. Kor ghi' atèna sambhung sareng Nabi Muhammad. Minin yakhtur ala qalbil kadar wal hazan. Wa ana ma'i khairul khalqi jaddil hasan. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi adhâbu, "Bagaimana hatiku itu akan galau, bagaimana hatiku itu akan gundah, bila hatiku selalu bersambung dengan Nabi Muhammad, manusia paling baiknya makhluk." Dhâddhi, mon orèng ka'dinto ghi' asambhung bân Nabi Muhammad, ta' kèra bâdâ sossa. Ta' kèra bâdâ sossa. Mangkana kaulâ bân sampèyan nyarè sambhungan-sambhungan bân Ghustè Kanjeng Nabi. Carana dâremma? Ghi ka'dinto, bisa lèbât sholawat. Amolodhâ ta' andi' pèssè ghâmpang, nyarè sè modâ. Onèng carana? Ta' onèng? Gratis. Maos Qur'an niat molod, bisa. Maca Qur'an, ro, Bu. Pas sampè' hatam, ka'dinto niat molod, ya Allah. Bagus. Gratis. Bhidhâ ta' osa jhâng-onjhâng. Maca sholawat 1000, 2000, 3000, niat molod. Gratis. Bagus ta' bagus? Apa? Andi' gheddhâng, patoron, ghâbây dhâng-ghuring. Bâgi ka na'-kana' ngajhi Musholla Al-Bastiyah, niyatin molod. Padâ. Embiyan mon bâdâ tamoy, bâi bherri' kopi, bherri' tè, niyati molod. Padâ. Ndak ada nih, ndak ada aturan sè baku harus begini, harus begini. Mon molod kodhu amarhaban. Ten. Èparajân ten, pèra' ghun maca, "Fi hubbi Sayyidina Muhammad nurun li badril huda mutammam." Allah. Marè maca sè nèka, langsung, "Shadaqallahul adzim." Langsung, marè jadi, ngallè, Pak. Dhâddhi saarè bisa ollè 15. Apa kan lekkas? Mon jhâ' ghun fi hubbi. Mon nèka orèng molaè ghellâ' ghi' ta' ollè sèttonganna. Jhâ' lanjhâng acarana. Fi hubbi Sayyidina Muhammad nèka. Ghulâ ollè lèma', pon. Ollè lèma' ghulâ, pon. È Sumenep ghellâ' tello'an. Ghi' buru neng daerah Mekkasân. Anu, lèma', pon. Èngghi kalakah lekkas dhuli ondur, lè bânnya' ollèna. Lè, anu, calon, calon dhuli ondur, lè bânnya' ollèna. Ghi' buru la roko, Bu. Ghellâ' makè Eny Fatimah dâsso' Sumenep kassa dhuli alonca. Èngghi. Malè dhuli kajhâpo' ka kanto. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, tanpa ada aturan. Polè, ompama, lagghu' andi' pèssè 100.000, yu. Sampèyan porop èbuwân. Bâgi ka sè ngambâ' orèng narè 1.000, bâgi ka Sulai 1.000. Bâgi ka Sulai 1.000. Apa ta' iyâ, Nyi? Pas bâgi ka dilla' onno polè, kan bâdâ rèng nyembâ amal polè, ro. Bâdâ 1.000. Pa polè anu, rowa, polisi, ro. Jema'in, 1.000. Adhu, ghi' lowang neng 4.000 jârèya ghi' bânnya' ghi'. Sabâ' ka mosolla, sabâ' ka masjid, padâ. Niyat, molod, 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 molod. Sip, ya. Karè 5.000, sambi dinna' rèya, dhâ'âr, Pa'. 5.000. Oh, iyâ, ghâllu, la. Niyat molod, Al-Fatihah. Ya. Padâ lo masalah. Orèng nè jhâ' ra-berrâ', mon èbâ berrâ' ta' molod, jhâ'. Paham ghi? Paham ghi? Ampon, ndak masalah. Sampèyan tadi pèssè, pèssè dhika, boy. Ollè ghânjhârân. Napa jhâ' ini hanya bentuk perhatian kita kepada Nabi Muhammad. Kalau untuk membalas jasa Nabi Muhammad, palobâr obângnga sampèyan, juwâl asetna sampèyan, sosso' tanana sampèyan, ta' cokop, nah. Ta' cokop, nah. Tapi ini adalah bentuk perhatian kecil dari kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, nyi, insyaallah. Bâdâ ponapa? Bhâkal bâdâ perhatian. "Man fariha bina, farihna bihi." Sapa orèng sè bhunga bâdâna sèngko', maka engko' bhunga ka orèng jârèya. Orèng mon bhunga bâdâna lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, maka bhâkal ngaollèya kabhungaan. "Man lam yafrah bi Muhammadin, lam yara farahan abada." Sapa orèng sè ta' bhunga kalabân bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng jârèya ta' kèra nemmonè kabhungaan saomor odi'na. Ya, mon enga' ka anu ghârowa, dhâbuna, sèrè, Ki Abdullah Sahol. Orèng amolod rèya, buwâ'-buwâ'na kodhu macemma sakèyan. Ta' mon andi'. Oh. Jhâ' ghân apel bhâi mon bâ rèng 1.000 4 juta. Laèn ghâddhângnga. Laèn jam, wah, bilâ sè amolod mon adhânte' nganèka. Jâèpon Imam Ghazali, dâ' remma. "Walau waqafnal kamal 'alal ibadah, la ta'adzaral isytighal bi syai'in minal ibadah." Andaikan kita mau beribadah itu menunggu sempurna, kita tidak akan pernah beribadah. Embiyan abhâjângan nanti khoso'. Bilâ. Jhâ' sampè' mangkèn maghi sa' pidato, alhamdulillah, ta' toman khoso'. Ta' osa. Awalè parpan pak-sompak rowa, nyi. Ta' ètemmo jhâ' raka'at bârâmpa. La polè duwâ', polè tello'. Apa, Cuk? La, mau abhâjâng dhuhur tella' bâllung raka'at. Mon la ta' sambung, bâdâ remma. Èghighirna. Ma'mumma la towat malolo. Abâ' la ta' ngèdhing, la ta' sambung. Subhanallah. Imam wah ngoca', "Apa ma' mè-maremmè budhi?" Toron kèng lopot. Èngghi, kan? Èngghi, ghulâ bâdâ, bâdâ majalah bung ta' sabbhu'. Bhâjâng dinah makè ta' oso'. Ndak masalah. Apasa nantè sè samporna, colo' sè apasa, mata sè apasa, kopèng sè apasa. Bilâ? Empèyan mon terro apasa nga' ghânèka, lakèna bâ' lowar, TV-na bâ' lowar, HP-na bâ' lowar, pas kancèng. Bukana buru ngoca' ka sè lakè', "Maso'!" Dan Oh, mon ghi' apolonga bân ana', apolonga bân lakè. Kadhâng ghi' bâdâ kan kita, kadhâng dhâ'-kandhâ'ân, sharing-sharing. Dâpa' wegghun. Paham? Paham? Loh, berrâ' nga' nèka dâ' remma. Ayo sudah lakukan. Dhâbuna Imam Ghazali, "Dinah makè ta' samporna. Lakonè. Asadaka dântè' ikhlas." Ya 1000, Nyè. 1000 mon dântè' ikhlas. Kaulâ ta' ikhlas, ghi, nèka rèya andi' pèssè 30 juta, kaulâ terro nyombhângnga ka masjid Palumbungan, terro nyombhângnga ka masjid nèka. Kèng kaulâ ta' ikhlas nè 30, dinah makè ta' ikhlas, pakanto, lekkas marè masjid. Apa dântè' sè ikhlas nèng 2000 bilâ? Bhender, bhender, bhender. Angopa kompol sè ikhlas ta' ikhlas, ro? Jhâ' rèng ta' ikhlas nè ghun bahasa, Nyè. Ikhlas ta' ikhlas urusanna Allah. Sè ta' ikhlas nèka can ghulâ mon èocèng. Tao èocèng, kan? Heeh, pas ngoca', "Pola ta' enga', yâ. Mosolla sè dhi' lao'. Sapa sè aghâbây?" Lah, ghâruwa nyaman, yâ, cèng. Arowa ghu'-lagghu' ghânjhârânna rèya lobâr, haba'an mansura, debu terbang, padâ bân abu lobâr tembu angèn. Mon ta' èocèng, ta' masalah. Makè la ta' ènyamaè hamba Allah. Hamba Allah 30 juta. Ta' osa jâ. Ji Muhtar. Ji Saleh. Ji Gapur. Jâ' la, Ji Samsul. Ji sapa dhi sapa, pokokna, Pak, 30 juta. Jâ' la 100 juta. Èngghi, paham ghi? Ji Rusdi, Ji Jamal, Ji sapa dhi, padâ sapa. Makè hamba Allah mon ètolèsè, "Ini ada sumbangan dari hamba Allah 30 juta." Pas sè hamba Allah jâ ngoca', "Arowa engko'." Apa kèya? Paham, paham? Sudahlah, sè pentèng aberri'. Udah mager-mager. Nyarè binè, nyarè alakè sè betul-betul sesuai bân èbher. Dimma nemmo, yu? Adâ'. Dhu, ta' mon ghi' mantan anyar. Ello' san la ngandung. Tengnga la kabbhi bâdâ, nyo'-nyo'. Pagghun tokar sè bâdâ. Bhender, ghi? Tèdung la ta' tèsèpa. Sè lakè' pagghun ngoca', "Pasabbhâr. Arèya tapana rèng binè." Sè binè' pangoca', "Yâ, kaulâ ta' ngandung dhibi'." Yâ, masa' pas sè lakè' pangandung? Rèng ta' lèbur. Nganèka pagghun. Mangkana panjhennengngan mon andi' pangaterro, jhâ' ghi' tèng. Ulangna polè, mon andi' pangaterro, jhâ' ghi' tèng. Èngghi, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu bihi." Persedikit target kabhunga'anna sampèyan, maka sakonè' kèya kasossa'anna sampèyan. Jelas? Èngghi. Mon nya'-bânnya' ghâllu pangaterro, ca' na'-kana' mahasiswa mangkèn, tako' tidak sesuai ekspektasi. Bhender? Kok ta' sesuai bân pangaterro? Stres sampèyan. Iyâ, pusing. Enga' ghulâ mangkèn nèka bhânta ghâjâ' kor jhâ' paserius, nyibas. Ghulâ mangkat dâri roma, engko' apidato dhâggi'. Arè palèng enjâ' kodhu sadhiyâ'aghi susu. Dâpa' dânna' pas ghun tatemmo bân aèng. Kan pegghel ghulâ. Arè, anènga ghâjâ' nyibas ghâjâ'. Apa kan pegghel ghulâ. Tapè mon ghulâ berangkat dâri roma, engko' moroka. Engko' ngajhârâ. Engko' polana engko' èpèntaè tolong soro morok, engko' moroka. Tatemmo bân apa bhâi terserah. Yâ, iyâ, makè aèng kita ènom terros. Paham? Dhâddhi, sampèyan nèka sè ghi' ta' akabin, nè'-binè' sè ghi' ta' akabin. Mon sè akabin neng-enneng. Lan dhi' ana' neng-enneng. Sè ghi' ta' anu, sè bân-bârâmbân. Sampèyan ta' osa ghi-tèngghi. Ko' sè pentèng mandhâr andi' alakè, rèng lakè'. Pentèng. Dhâr andi' alakè, rèng lakè'. Dâ' iyâ la. Islam, abhâjâng, apowasa. Selesai, kan? Parkara dhâggi' ternyata pas ghântheng, bonus. Parkara ternyata sè lakè' nè saleh, bonus. Kan begitu kan? Umpama, ko' terro andi' orèng lakè' sè ghântheng, hafal Quran, hafal kètab, orèngnga saleh, kèyaè rajâ. Dimma nemmo, Lè'? Ya, mangkèn nemmo pagghun ta' kèra kendhâ' iki. Kan kodhu akaca, siapa kita? Bhender, ghi? Bhender, ghi? Apa èngghi? Orèng ro-terro cè' rajâna panèka, cè' tèngghina ta' gratis. Jhâ' makè pèssè ta' co-ngoco. Mon modhâ'ân pagghun imitasi. Lerres, lerres, lerres. Kaulâ bân sampèyan terro maso' sowarghâ kèng ta' santai. Dâ' emma, Bu'. Mangkana kaulâ andi' bahasa nèka, èdingngaghi, èdingngaghi, Bu'. Apalagi marèn ghi, Bu', ghi? Dâpa' ka romana apalagi, bânnè amalagi, Bu'. Apalagi. Dâpa' sampè' ghâbây ca'-bâca'an dâri, Bu'. Èdingngaghi. Thalabur raha, tarkur raha. Èdingngaghi. Thalabur raha, tarkur raha. Jhâ' apalagi ca' Arab, Bu'. Ca' Madhurâna. Mon terro nyaman, jhâ' odi' man-nyaman, ma'lè nyaman. Èolangè napa polè? Mon terro man-nyaman, jhâ' lebur ka man-nyaman, ma'lè. Coba, sampèyan mon powasa'an, ghuru, mon powasa'an, mon maghrib, nyaman ta' nyaman ngakan? Ya, polana sampèyan ta' patè nyaman. Yang siang sampèyan ta' ngakan. Dhâddhi maghrib bânnya'. Mon mangkèn ngakan sampèyan ta' patè nyaman, bu jhâ' la kennyang. Paham? Mon terro pangkat sè tèngghi, ya jhâ' bur-lebur nyaman-nyaman. Jhâ' toro' ghuru cita-citana kan adât ngodâdhân. Apa roda ngodâdhân? Kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga. Sia. È dimma odi' sè ngajhâri? Jhâ' toro' rowa. Ro ta' patè bârâs cita-cita jârèya. Tadâ' orèng sè pas nyaman terros, tadâ'. Dawamul hal minal muhal. Orèng sè bâdâ è dhunnya ka'dinto, dawamul hal minal muhal. Keadaan itu tetap itu adalah mustahil. Sampèyan nèka. Mangkèn peddhâng ghulâ segghut yonjhâng-yonjhâng. Ta' kèra, ta' kèra yonjhâng-yonjhâng mon lagghu'-lagghu'. Lagghu' la tadâ'. Dawamul hal minal muhal. Karena setiap orang sudah ada masanya, setiap masa sudah ada orangnya. Manossa nè ghântènan nga' nèka. Sè bâko' rè ghun sèttong. Pasèra? Allah. Marèn la matè, ya. Kan ta' nèng nya'-bânnya' pola, terutama la mor-omor 50, sadhâjâ nèka. Asar, pon. Mon parlo lèlik-mualik. La para' yadân nè, Bapa'. Ancan malaèkat dhuliyân. Jhâ' ghi' ala pola. Mangkana para rabu kaulâ bân sampèyan ka'dinto sè parlo hindari mangkèn ka'dinto ponapa? Tulul amal, lanjhâng ghâllu ngan-bângan. Ko' 3 taon aghi' terro dâ' iyâ. Huh, jhâu ghâllu, yu. Jhâ' sè madâpa' odi' sampè' du malem padâ ta' èpangghi, yu. Èngghi. Jhâu-jhâu. Sè pentèng apa sè èparèngaghi Allah, tarèma. Apa sè èparèngaghi Allah, tarèma. Bân bâyakin jhâ' bhâkal bâdâ pètolong dâri Allah. Bâdâ ponapa larang? Nga' mangkèn nèka bensin ongghâ. Nèka la toron polè, Pertamax toron 3.000. Èngghi, toron, pon. Toron. Ghulâ ghellâ' bân lèma' la toron. Èpatoron. Dhâddhi toron, ongghâ, toron. La biyasa, nga' nèka. Ongghâ, toron, ongghâ, toron. Ghulâ ghi' buru ongghâ, marèn toron. Molè ongghâ. Toron polè. Al-intidhar wal intiqal. Al-intidhar wal intiqal. Orèng odi' nèka can sanèka. Al-intidhar wal intiqal. Tè'-dântè'an ngallè. Marè ngallè, tè'-dântè'an polè, ngallè polè. Paham? Nga' mangkèn tè'-dântè'an sè matèya. Bilâ matè, ngallè. San la matè, san la ngallè, tè'-dântè'an polè. Bilâ sè èodi'na polè. Terros nèka. Sampèyan dâri compo', ngallè. Mangkèn la tè'-dântè'an, karè sè molèya. Ghânèka, pon. Mata la ta' bisa, jâ'. Laèn, pon. Daya la ngantang karè 30 watt. Dhâddhi, katèmbhâng sampèyan ngèddhâ kanto, ghulâ molèya. Para rabu sè bâdân ghulâ molja'aghi. Awal para sajjhâm, mari la korang 10 mennit. Jâ', jâ', Mangkèn ghi' marèn ghi' pamimpin istighasah. Alpo nèka, ma. Ngètek ka bânnya' orèng. Paghun èdântè' orèng. Makè maca burda, wah, tak-sentak. "Ya Rabbi bil Mustafa." Kèyaèna ta' lem kalowar. "Rabbi bil Mustafa wa li maqasiduna." Kèyaèna ta' lem kalowar. Dhâddhi mon la ngantangè tak-sentak, dhuli kalowar. Aduh, karena è lowar la ghringging, makanya. Ada, èngghi, wal habibul ladzi. Alah, macem-macem ongghu. Sanèka mon andi' santrè wa-towa tèngghi. Dhu jhâ' makè mondhuka polè sampèyan ka Ummul Qura ta' kèra ètarèma, yu. La mator ka Nyai, ta' rèng bâlengngen, Nyai. È bâdâ remma mon santrè po-seppo sampèyan. Jhâ' makè absen rosak. Buntu Rahman, ta' maso'. Kamma, ra-kora. Bilâ sè apal sampèyan? Èngghi. Iyâ, la dinah pottrana mamondhuk. Du'a. Tapaèn, yu, tapaèn. Du'a, du'a. Pènta ka Allah. Lar moghâ na' poto dhâddhi orèng saè. Èlmona barokah, èlmona manfaat, dhâddhi orèng sè pardu ka Allah. Dhâddhi pangajhi ka kanto, pamondhuk ka Ummul Qura, du'aaghi. Pasèpa' jâgâ mon lem-malem. Jhâ' ghuna kemmè atahajjud. Ghuna kemmè, tos-tos ghuru nyaman. Du'a. Jhâ' arap-arap, tako' lopot, yu. Sampèyan ta' tao mondhuk dhâggi' pas lopot. Tako' pas mènta'a tolong, pas teppa' mènta tokol. Ca' Madhurâ biyasa, ca' Madhurâ, ghuru. Ta' osa puisi-puisi, ten. Palèng bâji' nèka Pangèran asè puisi, ajhâk-sajhâk, ro. Tao, ten. Langsung, Pak. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, nyo'on tettep iman bân Islam. Sapora'aghi dhusa abdhina bân lakè abdhina sè parappa'na tèdung. Lakèna ta' nèng jâgâi. Lakè abdhina sè parappa'na tèdung, sapora'aghi, ya Allah. Na'-ana' abdhina sè mondhuk, bâdâ è Panyeppen, Banyuajuh, è Ummul Qura, dhâddhiyâghi èlmona èlmo manfaat barokah, ya Allah. Terra deh. Bâdâ polè, ya Allah. Otang, Ghustè. Nyo'ona otang, ya Allah. Otang jhâ' sampè' toron ka ana', ya Allah. Abdhina ngètèk, ya Allah, tako' ta' èbâjâri bân ana'. Allah palèng senneng mon èpasanèka. Empèyan fair ka Allah, palèng senneng. "Innallaha yuhibbul mulihhin fid du'a." Orèng nè mon jârèya mon adu'a senneng. Anapa? Karena nganggep, "Oh, berarti rèya cè' bhutona ongghu ka engko'." Dâ' nèka. Tapè mon empèyan mon du-ngaddu ka orèng, aduh, ngèna' salana, aduh, nangès. Ko' adâ' lè' sè nolongè lè' mon ta' kèng bâ'en. Yah, jelas adis, adis. Ini lo pecah, dina. Coba gini, paburu ka Allah, wah, nangès, Pak. Kabâlâ curhat. Empèyan atokar bân lakèna. Abdhina sala malolo, ya Allah, ka lakè. Kor jhâ' nyèng-ranyèng tako' ètampèlèng bân sè tèdung ghuna. Abdhina sala malolo ka lakè, ya Allah. Korang parèksa jhâ' kadhi ponapa. Sala ponapa abdhina? Jhâ' kabbhi lè' ladhinaghi. Ghun ta' èdulângaghi, ya Allah. Ghi' ta' mènta la èberri'. Kopi. Ghi' ta' mènta la èberri' bân abdhina. Dâlâ lèthèk-lèthèk. Kèng ghi' pagghun sala. Empèyan curhat ka Allah. Bagus empèyan. Ghâgghâ empèyan. Nèka nyamana idharul faqa ilallah. Menampakkan butuh kepada Allah. Berarti sampèyan adalah manusia yang hebat. Nèka nyamana al-ubudiyatul mahdhah ilallah. Penghambaan yang murni kepada Allah. Berarti tempat curhat sampèyan Allah. Èngghi. Mon ka manossa, al-istighna anin nas, ampon, jhâ' mil-comil mon ka manossa. Karena napa? Manossa nèka bhusen. Iyâ, saarè du arè aberri'. Mon maghut saghut ghâllu, buru kèya. Pangoca' saporana kabâlâ adâ' orèng aku. Paham, paham, paham? Mon ka Allah empèyan bilâ bhâi pagghun dâteng. Jelas, ghi? Pagghun dâteng. Molaè dhâggi', coba. Jâgâ, wah. Kemmè, wudu, bhâjâng, ngala' bârâmpa salam, tello salam, jhâ' pa' salam, angka' tanangnga, mator ka Allah. Ngala' bâkto sè ta' èangghuy orèng, sepertiga malam, kèra-kèra pokol 2.30, pokol 2. Angghuy. Nangis, menangis. Tumpahkan semua kepada Allah. Curhat, kobâsa, yu. Kobâsa. Pokokna sènga', jhâ' sampè' al-isti'jal. Apa? Minta segera. Ta' santai bhâi bilâ sè èparèngaghi bân Allah. Karena Allah itu mon menunda permintaan kita, itu berarti akan diberikan yang lebih besar dari apa yang kita minta. Paham? Jelas? Tok-tok malolo labâng Allah, apa sampè' bukka'. Dan ghulâ istilah mon ghulâ mon apidato, nyeng-nyeng. Mon nyeng-nyeng, insyaallah èbukka' kèya. La wah nyeng-nyeng. Papadâ bân ana'na sampèyan nè'-kènè' mon mènta es krim bârâmpan ojhân. Kan jelas ta' èbâghi bân sampèyan. Heh, jhân-ojhân mellè es krim. Es krim ko. Ta' ollè es krim ko. Ella, es krim ko. Bâkko dhi-budhina ghuru, tako' aghulur, dhuli mellèyaghi. Dhâddhi sampèyan sènèngnga, nyeng-nyeng molaè dhâggi' malem. Dhâggi' pong-pong malem Jumat Manis. Abâlâ ka sè lakè'. Mayu nyeng-nyeng satèya. Mon kèng jhâ' nyeng-nyengnga, engko' anyeng-nyengnga bân Allah dhâggi'. Ghânèka. Paham, paham? Mandhâr ta' ka hajat. Torè, molè, sè anyeng-nyengnga. Ghulâ molè kèya. Enten ta' nyeng-nyengnga. Adâ' èntè' rèng istighasah. Yang jelas sona. Apon pokol berapa lah, Kak? Pokol 9 malem pon, yu. Èngghi. Mon è Blumbungan nè mon kol 9 la cè' malemma. Mon dâri dâjâ kol 9 ghi' buru Fatihah. Èngghi. Dâri marè la. Marè. Kamma MC-na? Langsung du'a. Ah, wah, iyâ. Omongè soro. Pan. Sadhâjâ sè hadir, pangasuh kabbhi, keluarga kabbhi, sadhâjâ sè hadir, wali santri bân sè hadir undangan, dhâri parèngna sehat. Mandhâr parèngna lanjhâng omor. Sè sossa-sossa èghântè'ana kabhungaan. Na' potona dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Malar moghâ dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Matè nyambi iman Islam. Ghu'-lagghu' maso' sowarghâ bhâreng Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله.